So Digital West an t-ainm atá ar an chomhdháil seo. Go bunúsach, séard atá ann ná seimineár poiblí ag plé na nósanna agus na treochtaí is mó i gcúrsaí meán digiteach i láthair na huaire, agus go háirithe an chaoi gur féidir lucht gnó straitéis níos iomaíochta a úsáid don saol nua theicneolaíochta seo. Lucht foirne GMIT de chuid Campas Mhaigh Eo atá taobh thiar den seimineár seo ag comhoibriú leis an Ionad Nuálaíocht nó Innovation Hub anseo i gCaisleán an Bharraigh. Tosóidh an seimineár Dé Máirt seo chugainn ag 9:15 le oscailt oifigiúil agus ansin beidh réimsí ábhair á phlé, óráidí, léachtaí agus taispeántas ina bpléann siad scéalta móra meán digiteach. So, seo an chéad uair go mbeidh comhdháil mar seo ag dul ar aghaidh san iarthar. Léiríonn an suim atá ag daoine sa rud go bhfuil réabhlóid na meán digiteach tosaithe. Fógraíodh an Roinn Oideachais agus Scileanna le déanaí go mbeidh an ríomheolaíocht mar ábhar ar shiollabas na hArdteiste ón bhliain seo chugainn ar aghaidh. Má tá tuilleadh eolais uait, is féidir dul i dteangmháil le Noreen Henry anseo ar champas GMIT Mhaigh Eo nó ar an suíomh idirlín atá acu www.digitalwest.biz.